Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aphrangsi nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Neli non kedo lake Nijang Karbi Anglong District ahempi Hamren along, ladak sitame ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponbomlo. Pini anke nithom kechok mate kejutsi arni lo, lasi pini nanglitum aphan ason ason kopi pisi ladak kedo ma nangpaklang ponji aphan nelitum bor-i ponpo lapen rat atum pen sitame chingki chethan ajai mek sitame nelitum un-an pen ke bor-i ponpo pusi nangtum aphan nangpaklang ponpo, lasi non hadak Rong Aje along an le pali ponlonang. Oh, nangli konat arong pensi vanglo? Nelitum Upilangso ajon pensi kevanglo. Upilangso pen? Oh, kalang. Nanglitum ladak chepatedun ke dei? Oh, chepatedun. Me lang kadokave kelong joi, ladak sikthang siksak se ma? Siksak se mane, nelitum abang ke heloving mati dei, heloving mama nelitum ke ene ke dak aphai ateng pen ke nelitum ke vang ong chel hemat. Anta asapso ke nelitum dorde chet titilo lapen hala kecho jun hala rong, hala secretary president atum tame nangdunde he. Lasi nelitum kecho jun abang ke tora ikpik ah, pini abang ke. Ladak me abang ke committee pensi nangpilo, lasi me abang ke kaike ta dover ma? Oh, me abang ke do he. Hala kecho jun amukha la rong along secretary president atum abang nangdunde he. Mane sang pine kecho longle kejun longle ta thang khobor nangkuri re ya jo. Nangtum ladak committee an pachinine ma? Nelitum aphan ma pachinine lo, mane dak ta choningri damdamlo ahut pen ke sang nangbatdun chet thap ya he. Nangbatdunlo dak ta sang abang ke kecho jun amukha abang ke asapso ke choklo, dorlo. Ya la rong pen abang secretary president atum abang si thang ta dak khobor nangkuri re detlo, tuma. Ene ke participant pini vangpo, pini vangne vangve ne ta, latum ta nangplap le la. Nangtum arong pen, nangtum unit pen kopi la kachepatedun tang? Nelitum arong pen kachepatedun ke ajak kekan, ene lapu cheton lok ma nelitum phodunde detlo he, la ta chepatedun longle detlo lapen hala banjar kekan ta chepatedun longle detlo nelitum. Lapu hapu ta kekan, lapu ta kekan ma amuluk ba ong hoi masi phonde detlo ma kandun longle detlo nelitum ma. Chepatedun longle detlo. Nelitum ladak Abedengya aklam along Rong Aje kebi mate jutang kebi lake nelitum Terang pensi kevang, lapen nelitum Terang amen lake Karbi Phurkimo Langsomepi aterang pensi vang. Ta nelitum me lang kedorde kephophe thang ave, lasi nelitum kedo kethak punon mesen. Lasi alanglitum arleng kethe lapen dak judge atum nangke, ke judge ateng bote nelitum kedo kethak ta ning karong lapen ning klarchen ladak lapen puthot ningkan kaprek kami nelitum asose son thakthak ajutang jubat ke kapi kapachingthurji aphansi nelitum ta bor-idun thupo. Neli kevang ke Langmegang pensi kevang. Pen ke dak la pini ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along Krung Kangsai amen pensi neliphan nanghanglo, Krung Kangsai amen pensi neli vang-iklo. Ajo semen nangli kachingthang prekjak do, laso alek amen kopilo Karbi pen ke? Karbi atum kipu ke Lekbonghom pu, akesar sar atum kipu ke Lekbonghom pu iklo. Nangli kachingchoi labangso achoi athak achoi abang kopine amen abang ke? Labang ke Karbi achoi, achoi hongthor pusi pulo. Nangli la kacharbak abang ke? Kacharbak abang ke Poho. Oh, la nangli phu angsong kachesek abang ke kopilo Karbi atum kehang ke? Karbi atum kehang labang ke Vojaroni pusi pulo, lake hako pen ta ilitum isi a-traditional si pinchong-ik detlo. Vojaroni. Achuning pen pining konat cheprek do ladak? Kacheprek dam abang neli kethek dam along kaprek ave, kadokave kitir kihir, kadokave ke alir alon pining dochet bonta armu aphai abang pining komik-chet. Lasi nangli ahin pen kopilo havar apar arat aphan pachinine hang? Neli ahin pen kipuji abang ke neli kedamtang ta neli ningjelo, patum he ta neli ningjelo. Neli ahin pen kipuji abang lasonlo, ilitum a-Karbi atum ke methang a-Rong Aje ba pindeng sumpot, lun tomo lahai chethan chimum lahai kachepaklang pute ningkan isek pen iphongvet, lasi labangso amei along abang ke abangphutin abangphitin sitame methang ajutang ajubat a-Rong Aje lo pu mathasi Rong Aje aklam along kevang-ik abangsi neli ahin pen kachiningri. Lapen ako isi kachiningri thu dothulang, ilitum a-Karbi akhei atum methang apindeng sumpot jongsi angsong akangtui angdeng palidun unji pulote non ason Rong Aje ahut kevang abang ke methang apindeng sumpot si bihek pen ha sar-eng ta nangkachingthai aphan bor-i nangji, neli ahin pen chiningrilo. Jasemet angtan kedo thekser thekser atum ke labangso hajak kekan pen chinglo, rinok chingki pen choklo, lapuson kekan abang ke kathrak lason me dokok son me kethek dam long dole sila. So kata kali pen kopilo havar apar aphan nangli pachinine hang? Neli kipuji ning hang abang lahelo, ahok tema ilitum ta non abangke Karbi akhei atum ta non abangke nangchingthurbomlo pusi ketok kelang a-line ta nangpaphrangdunbomlo. Setame nesopi nesopo ta pathek nangpo, kahelo kahelo si pacharli dam-et pu tema. Amatsi hadak abangke lahai aron ajutang chinidundelo. Amatsi dak ke Rinong Chingdi hachai kan lahai ke thekthedet lapen toi setame katherak dokok. Setame neli me choningri abangke nanglitum kaporhe kacharli akahelo kacharli ma neli ahin pen ako hirjume pithulo nangtum ansi kethekji aphan. Seta mathani abangke ne Karbi pulo tangte neli methang ajutang juban ne thekni pu abang nanglitum ako kabor-i nangji akenangsot. Lasi non kethurmi ove kimi atum aphan neli ahin pen kachiningri abang lahelo, nanglitum ketok kelang kethek abangphu atumsi lun barim lam barim kadokave setame virvedet pen kapareng lori aphan ke nanglitum ketok kelang pen kabirti aphansi neli ahin pen chiningri-iklo. Rong Aje aklam along nangle-etlo, lasi pu alanglitum Hamren KSA head branch atum pen tame ethe ethe ni arjupon sinang, aphrangsi nanglimen nangchethan ma. Kardom, nelimen Sona Sing Terang, neli ladak Hamren head branch along a-secretary, lapen non neli labangso Rong Aje along volunteers a-convener si klemponbom. Nangli pining asengkan pen chuning asengkan ko-an kacheprek dolo lo nanglitum thekponlo? Langdamlo pulote chuning pen mote pining abang alir alon abang dop-o lapen ladak ilitum along prekjam prekjam pen kevang aterang atum setame do-o, pining abang ke chuning pen mote pining abang aterang atum kevang atum setame ongchet. Lasi penang na kacharli amumar atum abangke amethang exam nangkele ni dokok pen penang atum abangke kachepate along setame nangdun un-edet vang un-edet sita do, lasi lapuson apor chipipe pulote ephrang ko-an pine ji la jutang ahin abang? Labangke jasemet pet lalo, ningkan isi pen ephong si labangso arong aje mate emethang jutang jubat aphan kachepangchoji lapen emethang ajutang kapachanji aphan apot lasi hala apor kadurepik angbong pusitame nanglitum asapso toklang asatlang kedo atum pusitame arnisi mane methang rong aje pen jutang jubat pachan nang pu nanglitum matha pen ladak rong aje along vang pen alir alon nangpidun sonte pusi nelitum ahin pen choningri pon nangtum. Nanglitum pen la havar arat aphan kopine kapachini lang dolang ma? Havar arat jasemet pet lalo. Havar arat kevang an sitame kedamtang pini pen pini kejutsi lo, nithom kechoklo. Ingsamjin ingsam-et pen kedo thek lapen kecho kecho kangri kejun kangri atum ladak chebohong huri ave pen ke lake nelitum havar arat aphan ta chorolo lapen nelitum volunteers hoi ahin pen kachiningri dun kangtung ke kejutsi pinung ave ajo sitame kedamtang nithom mate nini kedamtang ason ingsamjin ingsam-et pen mane arong aje alir alon pidunpo pusi nelitum ningtheponlo. Tangte kacharli ahin alam abang chethan dam sinang, penang LP school along abang teacher atum chedamde pen mate chedam sitame teacher inutvet pen kethan un-e lapuson kasiksak ta dodo, lasi nanglitum ahin pen kopilo kepuji la? Labangso alam aputhak ke chethan damlo pulote ding-oji pu aphi sitame lalo. LP school along ke penang an adim abang ke jasemet pet inglong ajo kapuri a-teachers atum abang penang an duty perform pesi do. Lasi labangso ateng pulote ilitum ahavar along mate ilitum alongri along LP school a-teacher jongsi damde pulote lake ilitum aphan khei aphan akanahok thepik, lasi kadokave mate non kedotang a-teachers atum sitame un-an nanglitum methang asailo mate methang arit mate nanglitum ladak pensi kereng pu chematha pensi kadokave thanbang atum an sitame alanglitum methang methang a-duty kecheklem aphansi neli ahin pen choningri pon nangtum. Non ilitum dak Rong Aje Hongklam along nangle-etlo pu ilitum aphi atum tame ason ason Karbi ahan ahui nangkejar do, lasi non arju pon nang. Phi nanglimen aphrang nangchethan ma? Ompu Tissopi. Konat arong pen lo? Ampulan Karbi Rong. Tangte nangli ni-an lo dak nang-ejardun pini pen? Neli ajor ding-olo. Koson lo nang ma nangne? Nangne bahai, nang bahai nangnelo. Tangte lahai ahan nang methang si karche ma, mate konane paigari tong ke-endun ma? Paigari si enda. Paigari si enda. Tangte la ador nangthan ni ma laso? Ingkoi koi. Ingkoi. Karbi pen koson la laso ahan ahan puji? Mula. Mula. Nangte lake? Lake Rupharkong. To ani nangning nangchethan ma? Neli men. Oh. Neli men Ongphu Terangpi. Anpar ke neli rong ke Langmet Phura rong. Ani kembang to nangjordundun ma lason Karbi aphan? Jordunlo, neli tumi pen lo nangjordun, Bonghom arvo, Hanse rong, Hantharbo arvo, Longdar, khili ra kheti apotsi neli nangchejordun. Kedo pen ajoine nangchejordun nangkoklo. Pini ke kejutsi arni lo, lasi kedamtang aningkan pen pini. Ko-an kacheprek do lake nang kotha? Pini si, pini aningkan si asapso ke nangchet asonsi theklonglo. Tangte labangso aphan nangli methang tong karchelo ma? Lake neli pini non kevansi bang palong paikari humdu. Atumi pen kejor abang ke lake neli mena kheti kuri pensi nangchirilo. Nanglo, nang-el pensi non pini paikari humdun thulo. Nang oma nangne pini? Pini nangne tera sono jo. Bitano paikari humdun non bitano mati. Nangne tera sono pini. Kardom, non neli dak nangle-etlo, neli pini non paklang ponji abang, ilitum Karbi atum ke pini an ariso atum ke thekser thekser sitame, voreng avarsai kacholon thekthe pen akhelo kachongdat atum ta dopiklo sitame, pini an ariso atum abang ke amethang kachepaduk pen ason ason kacharlidun ta do-olo, lasi non sitame pu netum akorte tame bang prekjek prekjek kengsang atum kabonai si netum thek ponlong cholang tame non abang ke itum a-Karbi atum sitame lapuson aseke kacharlidun tame dolo, lasi alangliphan non ethe theni arju ponlonang. Okay, nangli men nangchethan ma? Neli men Ajis Timung. Oh, nangli konat arong asor pen lone? Menmeji men arong pen. Tangte nangli labangso asai keklem komantu aningkan pen lo? Keklemdun abang ke, akam abang neli methang cheklemvek abang ke pining pen la. Aphrang pen neli itum la, neli lok atum along. Matu ahut adak choklemdun he, charlidundun. Athe charli un-e pote klemvek thide mati di. Langdun chot abang ke, the hadak practice dunlo hayat lo he. Tangte kosonlo nangli labangso keklem pen hemtun isi chepangreng-ik un ma? Lapu un-e sita mane bor-i ponbom la he. Makha makha keklem pen mat memen nanglong buki pu ahormu kalidet mati di. Sekai isi hini si chopangrum akam pina. Pina an ariso atum abang ke amethang choklem thekthe pen akhelo chongdatdunpo mo keso un-e mate thilotpo. Isi arleng the aphansi choningripo, nangrap tha, jat tha pupu tame alangli korte abang arleng the aphan tame chokha khepin pen, voreng avarsai aphan tame matha thepin pen alangli chepadukrut pen lapuson keklem thek apot nelitum ahin tame choro ponlo, si chorolo korte. Rong Aje along nangle-etlo, lasi pu kulat along itum humri damsi nang ladak kibu keleng ason penang an itum thek ponlongji, hoton non Hinkrung Beleng lapen lapu abang alangli kachojor ahemphu lo, lasi alangliphan non arju ponlonang. Aphrangsi nangli men nangchethan-ik ma? Oh, neli men ma? Neli men ke Sarthe Timung. Konat arong pen ni? Langrapan. Pu Langparpan. Kosonlo, nanglo ma nangne pini nangli dak nangkejor do? Nanglo dok ke ta dola. Tangte lahai ahoton Beleng ahui ke nangli methang si kibulo ma mate nangli pensi? Methang kibu ta dolo pen adok ke nelitum alom ke bu-o mati. Adok ke paikari ta vanlo. Ta methang busi onglo. Penang a Karbi atum ke hoton Beleng ahui ta namne pene boyar along pen plastic ahormu si namrong ti. Lapuson jongsi nelitum ajutang along lason klemrong mate ansi bak virdetji angring do ma lason? Oh, lake klem abang ave pute lapu ite ma ta non ne klembomlo he. Nelitum ke non dak dak kalilo. Neli jaha Diphu Biswa along ta jordunpiklo. Tangte la isi ahoton pen patang pon teri aphan ni ko-anlo nangji lo ho? La isi kibu atem he. Lake iri chephrap panglen do. Adok atum abang ke jo la ton ta khonta hini thom endet tahai, adok atum ke khonta isi ra adha ta undet tahai. Ta iri anuttin leke phrap kali mati. Oh. Lasi penang a Karbi atum ke lason kibu keleng kesoi ahui tame non ke kethek dum kom, lasi nangli ahin pen la havar arat aphan kopilo kethan pachini kangtung do ma? Oh, kapachini kangtung ke la non lalo. Dolo the non netum klemlo mati. Neli klem aji dinglo. Amatsi non abang ke neli sarbomlo, lasi uvi mitum non nangklembomlo. Lasi son saksi along along mei meeting along de program along ta jordunbom nangpo, uvi mitum ta nangchari nangpo, pen klembom nangpo, pute angthun doronpo. Ta non nelitum an klemchot na pute angthun ave pute labang ke mo ke ave vangpo lake. Lalo. Lasi la uvi mitum ta nangchari nangpo. Choro parpiklo, nangli apor nangchipidun pho lasi pini ke kejutsi arni lo, nanglitum sitame vangra nanghumri ik tha, dak penang an hoton leng tame langmesen langmesen do.